Mandi pangantin, siapa menyariki mandi bagus, tapi nang salah tuh napa? Betapi dedeen pengantinnya, maka disorot oleh kamera, ditampilkan pulang di TV kabel. Berapa tangguk mata melihat nang aurat Andika. Orang kustila tuh ampun laki haja nang menikmati. Jangan ditambayakan ke orang. Nang ini habis disorot oleh kamera, disebar di mana-mana, diulas status. Tuh ngaranya kada baik nang itu. Siapa menyalahkan mandi pengantin? Silahkan hendak mandi kada dilarang. Tapi mandinya tuh naba aturan, aurat ditutup. Puruk mau kena situ. Nang disahut tadi tuh, puruk bawa mandi pengantin siapa menangat? Hendak warna kuning, ke warna hijau, warna hirang, kada apa-apa harus kuning guru aja, karena itu adat kita. Kada apa-apa kuning, ke ungu, ke jingga, ke apa, kada apa-apa biar hendak kuning sebukuan pian menutupi awak, kada apa-apa kuning ada kegampangan. Kuning itu warna kejujuran, simbol kemuliaan dan kejujuran. Kuning itu tak, makanya hati-hati inilah setiap lalakian wan binian nang kada ada hubungan mahram itu biasanya bila taparak ada setrum. Hati-hati, kada usah artinya nang kada ada terkait napa-napa. Sapupu sakali ulun lawan uas nih misalnya badan sanak, uas bisi anak lakian, ulun bisi anak binian, berarti anak uas sun anak ulun sapupu sakali, inya boleh kawin. Ayo kada kawapian artinya biar hanya berjalan wan sapupunya juga aja. Busiah satrum tuh mengontak bener napa habar, inya boleh kawin. Nah makanya hati-hati tuh sapupu sakali toh, apalagi sapupu 2 kali, mau jauh lagi apalagi sapupu 3 kali, makinnya sapupu bini kawan jauh lalu dada kakaitannya. Makanya hati-hati, itu masalah mahram. Termasuk bini paman tuh lain mahram kita. Bini paman misalnya uas nih paman ulun, misal uas bedang sanak wan abah ulun, misal berarti uas nih paman ulun. Nah bininya uas berarti ulun nyambat acil, sambetannya aja acil, tapi ulun lawan bini uas kada mahram. Ulun begatuk lawan bini uas batal wudu, uasnya mati, uasnya mati, habis masa idah ulun naksir wan bini sidin, boleh ulun ngawine. Nah, sidin bawa bini ke sini lah. Ulun bawa bini tapi di hotel guring tadi. Ini kisahnya paman nih. Paman ulun bujur kisahnya. Mati sidin. Nah bini sidin ini boleh, bini paman boleh ulun mangine. Karena lain mahram. Nah. Inya bila lain mahram tuh pian bisa ada kontak kayak itu nah. Makanya hati-hati tak. Amun mintuha tuh jadi mahram kita. Mintuha tuh bila kita ulun tarima nikahnya tuh langsung jadi mintuha. Biar belum apa-apaan lawan bini, karena sudah ijab kabul langsung hukum mintuha. Jadi mahram. Seumuran kada babatalan wudu, haram mangawini mintuha. Lo kowe kena mintuha kabubungasan, ulun je ngawini pian ma aja. Bungol banget kuitan dikawini. Nah lain mintu hatire ada apa? Amun mintu hatire boleh dikawine. Ulun nyuntuhakan nah. Mintu hatire ini contohnya kayak ini. Misal guru tajudin nih. Guru tajudin misalnya. Guru tajudin bisi bini lalu bisi anak. Nah lalu anak sidin ini ulun kawine. Anak sidin nih berarti guru tajudin ini mintuha ulun bujur lawan bini sidin. Nah ulun lawan guru tajudin lawan bini sidin tuh mintuha ulun bujur jadi mahram ulun nih gara-gara ada perkawinan, ada pernikahan. Lalu suatu saat ternyata bini guru tajudin mati, mintuha ulun bujur nih mati. Lalu guru tajudin kawin pulang. Lalu bini sidin ini anom benar. Misalnya bini sidin umur salawi. Misal nang bini dudi nih berarti bini sidin nang dudi mintu hatiri ulun.
yalah mintu hatiri ulun. Ternyata kada lawas ulun nih mati bini. Anak guru Tajudin ulun kawin itu deh mati. Berarti ulun di duda kada bebini. Kada lawas mati guru Tajudinnya. Berarti bini guru Tajudin jadi janda. Habislah masa iddah bini guru Tajudin, lalu ulun nih pina kasihan melihat mintu hatiri atau napa kayak itu nah orangnya bunga saja ulun daripada tak lain bi ulun hana mengawini. Boleh tak kawa pula. Ya Allah, ya Allah. Minta sama Haji Slamet, kita minta tausiah oleh Guru Haji Muhammad Yanur dari keluar. Faliyatafaddal ali maskura. Shallu ala Nabi Muhammad. Liyoroko sini. Uangnya nih. Kayak kundum. Sendiri guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, serta para tuan-tuan guru, bil khusus ada guru Darmani, bujur guru ngaran pian. Ada dang sanak kita yang tidak diinginkan keberadaannya di dunia ini. Insyaallah hajjan mabrur insyaallah. Ustadz Haji Hasanuddin, masyaallah. Yang kita hormati, yang kita banggakan, pian-pian sabarataan, hadirin hadirat sekalian, yang malam ini alhamdulillah bisa berhadir dan ikut andil dalam beramal untuk masjid kita tercinta ini. Mudah-mudahan semuanya yang hadir, yang ikut menyumbang, semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bapak Ibu hadirin yang ulun muliakan, pernah dikatakan oleh ulama kita, inna as'abal a'mali arba'u khisal. Sesungguhnya paling sulit amalan itu ada 4. Bilanya paling sulit berarti gawiannya sulit, pahalanya pun banyak juga. Paling sulit, paling lapah amalan itu disebutkan ada 4. Ada 4 macam. Yang pertama disebutkan oleh ulama kita, al-afwu indal ghadab, memaafkan ketika marah. Kira-kira pian munnya lagi sarik lalu kawa memaafkan, itu gawian nang nyaman kalapahkah? Ini rahat sasangitannya nih, rahatan sasarikannya, tapi kita kawa memberikan maaf, maka itu termasuk amalan nang paling uyuh untuk digawi dan pahalanya banyak juga, pahalanya ganal benar. Nah inilah salah satu amalan yang susah, bila kita kawa menggawi pahalanya tuh masya Allah luar biasa pian. Tapi kebanyakan orang bila sudah sarik itu kayaknya kada kau merem lagi, hendak memberi maaf tuh kada mungkin, pasti meluapkan amarah, kemudian bisa melakukan hal-hal yang tidak diinginkan dan melanggar norma-norma agama. Wal'ayyadu billahi min dzalik. Gara-gara sarik akhirnya terjadi macam-macam. Nah, tapi bila kita kawa memberikan maaf ketika kita marah, maka di situ kita akan mendapatkan pahala yang sangat besar. Yang kedua, bisa 4 nyampihan lagi.
nya intinya kan mencari dana. Cara mah ini kada tapi kada. Cara mah ini nang intisarinya aja. Nah, ya pemain utamanya si Din. Ulun ini pemain sampingan aja. Nah. Yang kedua, sarah ulun ya, ulun mengikuti mikrofon ulun ampe-ampe ya lah. Ada kau menang hati jawabian. Hanyar aja kah maka itu deh. Oh, nang di awak tadi pacol si Din lah. Bawa ketiak si Din. Ya Allah. Yang kedua, amalan yang paling susah itu al-judu fil usrah. Bersifat pemurah walau ekonomi dalam keadaan susah. Nah, itu lapah atau gawiannya tak? Duit rahatan kadada, duit rahatan kakaringannya nyatai duit karing leh, duit besar tuh. Duit rahatan susah, sulit mencari, tapi orang ini tetap bersifat pemurah. Walau artinya duit seadanya tetap menyumbang, tetap umpat membantu. Padahal seorang ini ekonomi susah, tapi tetap membantu. Namanya masjid perlu dana, seorang gin perlu duit, ngarannya seorang susah masalah duit, tapi tetap umpat nyumbang di masjid. Ini pahalanya luar biasa ganalnya. Gawiannya uyuh, pahalanya ganal juga. Pokoknya orang-orang soleh itu, mereka tuh bila ada urusan kebaikan pasti umpat. Kada banyak sedikit. Sehingga dikatakan Nabi la tastahyu min i'ta'il qalil. Kalian jangan pernah malu memberikan nang sedikit. Karena nang kada bisa memberi itu banyak juga. Jadi mun kita ada memberi walau sedikit ada ngarannya umpat andil, ada aja bacaan pahalanya. Toh ternyata masjid ini dijalankan untuk ibadat, nah kita na umpat andil nih insyaallah dapat juga bahagiannya. Nah itu al-judu fil usrah. Makanya malam hari ini alhamdulillah diadakan lelang amal. Ini mewadahi gasan kita untuk berlomba-lomba mendapatkan pahala dari Allah. Walaupun duit tuh susah seorang mencari, tapi tetap umpat andil. Karena kita yakin sedekah itu kadang mengurangi harta. Siapa namanya nyambat? Rasulullah, ma naqsa malun min sadaqatin bal yazdad ya Nabi. Kada berkurang harta itu karena sedekah, tapi bertambah. Dengan sedekah inilah harta-harta yang belum datang itu dikaryaunya. Ngerti lah pian dikaryau. Dikaryau itu bahasa kami di Kalua. Dikaryau itu artinya ditariknya, disuruhnya baparakan. Sehingga dikatakan akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu, niscaya Allah akan mendatangkan gagantiannya dari jalan yang kada dikira-kira. Kita punya dasar artinya wani bersedekah, Allah Ta'ala pasti akan memberikan ganjaran yang berlipat ganda. Makanya jangan takutan bersedekah tuh. Jangan takutan. Tapi ya nang semampunya kita, seikhlasnya hati kita. Nah, kadusakin artinya bepaksaan tuh jangan juga pang sampai sertifikat tanah disandakan, sepeda motor dijual, rumah dijual, guring di mana? Pas guring di gardu lah. Nah, jangan nang kayak itu tetap aja artinya sedekah yang sekemampuan kita. Ini al-judu fil usrah. Yang ketiga, amalan yang paling susah itu al-iffatu fil khalwah. Menjaga diri saat dalam keadaan sendirian. Amun di tengah-tengah orang banyak ini kelihatannya baik kayak ibaratnya. Tapi bila rahatan kita sorangan, di situ jati diri kita akan kelihatan. Apakah kita termasuk orang yang memegang prinsip takwa atau kada? Amun di tengah orang ini berataan kelihatannya baik bang. Oh pakaian pina mawali, padahal kalakuan mun sorangan lali. Kalakuan pina di luar pina mawali pakaian, tapi ternyata kalakuan aslinya lali. Bisa. Makanya jangan tertipu dengan pakaian. Saat di tengah orang banyak nih potongannya Pak Asian bang berataan wan Allah Ta'ala. Di tengah orang banyak. Orang sembahyangan, pataju sembahyang tengah orang. Coba sorangan, sako melanda we. Di tengah orang banyak, purun lah artinya hendak bezina. Nah, ini orang banyak kecungkungan kayak ini, timbul di muka sini bezina, betunggangan ini kayak hayam. Ada orang hakon kayak itu? Dada. Kecuali kena para kiamat
akan menyaksikan artinya orang berzina di pinggir-pinggir jalan raya. Mun di negara lain sudah bang, mun di benua kita alhamdulillah masih dijaga oleh Allah. Mun di tengah orang banyak nih berataan kelihatannya paksian, tapi tatkala sendirian, disinilah kualitas diri kita akan kelihatan. Apakah kita termasuk orang yang kuat memegang prinsip takwa, ataukah justru kita ini termasuk orang yang manittaba hawa, mengumpati kehendak hawa nafsu kita. Nah ini al-iffatu fil khalwah, menjaga diri rahatan sorangan. Itu uyuh atau gawiannya, pahalanya pun ganal. Nang keempat, terakhir, qaulul haqqi liman yakhafuhu aw yarjuh. Mengatakan kebenaran, berkata benar, baik kepada orang yang ia takuti ataupun kepada orang yang ia harapkan jasanya. Wanilah kita mengatakan kebenaran. Artinya kebenaran itu harus disampaikan walaupun pahit. Qulil haq walau kana murra. Katakan kebenaran sekalipun itu pahit. Qulil haq walau ala nafsik. Katakan kebenaran sekalipun dirimu diancam orang. Sekalipun dirimu artinya dapat ancaman, dapat caci maki macam-macam. Tapi kebenaran itu harus disampaikan. Jangan ditutup-tutupi. Banyak loh orang wah ini kadawani mengatakan kebenaran. Artinya bila melihat nabi kayak ini nih, liong akan gin. Kada usah disampaikan. Lo kota singgung si dinjer. Padahal kebenarannya harus disampaikan. Mau orang itu memakai, mau orang itu diharapkan bisa menerima, ataupun orang itu kita takuti, tetap kita sampaikan. Tapi menyampaikannya ada strategi, ada teknik. Oh ini orang ini jagau benar, panamparan benar, bahkan bisa menimpas. Kayak apa cara memadahinya? Cari titik lemah inya di mana. Jangan orang nan jagau dilawani bajagau juga bajadian. Orang nih artinya jagau, kita juga memadahi pina sangit-sangit. Langsung biar bisa betimpasan. Cara memadahi orang jagau itu kan cari di mana titik saat beliau itu sangat lemah. Dan ketika kita memaraki, sidin kada kawan apa-apa. Lemah sidin, pas sidin rahatan garing. Nah kalau memaraki itu jagau kayak apa aja, mun sudah stroke kada kawan nampiling orang lagi. Orang nyapa namparan, stroke, napa habar? Mana jagaunya semalam? Aku hamba, jasidin hanyar sadar pada hamba. Rajin jagau benar. Nah katakan kebenaran walaupun itu pahit. Tapi risiko orang mengatakan kebenaran itu memang biasanya ada yang memusuhi, ada nang kada katuju. Tapi intinya bila kita menyampaikan kebenaran, Allah senang, Rasulullah senang. Manusia itu masa bodoh. Orang artinya menerima alhamdulillah, kada menerima itu urusannya dengan Allah. Nah itu kebenaran itu harus dikatakan. Jangan takutan mengatakan kebenaran walaupun itu pahit. Wah ini kan banyak artinya orang kayak maarit-aritakan bapandir kayak itu nah. Kayak orang nikah batatai. Ada bani madahi, ada masih nang bisa menikah itu nuruti di TV jar. Belum lagi ijab kabul, lakiannya wan biniannya besampok tampah ada. Ando nih belum nikah nih, belum ijab kabul, pas nang sambil pangulu ijab kabul, inya bagegamitan malam inilah aja. Inya bagegamitan kayak itu. Siapa malah jari akad nikah nang kayak itu dalam aturan agama kita dede. Nang belum ijab kabul tuh biniannya dipingit dulu, dipisah dulu. Diandak dulu di kamar atau di mana, sudah tuntung ulun tarima nikahnya hanyar ditatayakan kayak itu orang saksi berenai madahi ini membiarkan kemungkaran di depan mata namanya. Makanya hati-hati itu. Padahal kan aja mandi pengantin, siapa menyariki mandi bagus, tapi nang salah tuh apa? Betapih dedeen pengantinnya. Maka disorot oleh kamera, ditampilkan pulang di TV kabel. Berapa tangguk mata melihat nang aurat andika. Orang kustila tuh ampun laki haja nang menikmati. Jangan ditambayakan ke orang. Nang ini habis disorot oleh kamera, disebar di mana-mana, diulas status. Tuh ngarannya kada baik nang itu. Siapa menyalahkan mandi pengantin? Silahkan hendak mandi. Mandi kada dilarang. Tapi mandinya tuh naba aturan, aurat ditutup, puruk mau kena situ. Nang disahut tadi tuh, puruk bawa mandi pengantin siapa menangat? Hendak warna kuning, ke warna hijau, warna hirang, ada apa? Harus kuning guru aja, karena itu adat kita. Kada apa-apa, kuning, ke ungu, ke jingga, ke apa? Kada apa-apa. Biar hendak kuning sebukuan pian menutupi awak, ada apa?
Kuning ada kegampangan, kuning itu warna kejujuran. Simbol kemuliaan dan kejujuran, kuning itu tak. Nah, tahu banyak artinya orang takutan menyampaikan kayak itu tak. Anak berjalan ditanggung oleh lalakian, kada abut kuitannya. Orang higa memadahi, kenapa hakutnya anak ikam artinya tolak dibawa oleh lalakian kayak itu. Kada bapak aja sih sama pada manusia, han bungol kalau sesahutan. Bujur sama pada manusia, ngarannya lain mahram itu pasti ada, ibarat listrik tuh satrum, pasti ada satrumnya. Ngarannya lain mahram tuh benapsu pian, ada nafsu. Makanya hati-hati inilah, setiap lalakian wan binian nang kada ada hubungan mahram itu biasanya bila taparak ada setrum. Hati-hati, kada usah artinya nang kada ada takait napa-napa. Sapupu sakali ulun lawan uwas nih misalnya badan sanak, uwas bisi anak lakian, ulun bisi anak binian, berarti anak uwas sun anak ulun sapupu sakali, inya boleh kawin. Ayo kada kawapian artinya biar hanya berjalan wan sapupunya juga aja busiah satrum tuh mengontak bener napa habar inya boleh kawin. Nah makanya hati-hati tuh sapupu sakali tuh, apalagi sapupu 2 kali, jauh lagi apalagi sapupu 3 kali, makinnya sapupu bini kawan jauh lalu ada kekaitannya. Makanya hati-hati, itu masalah mahram. Termasuk bini paman tuh lain mahram kita. Bini paman misalnya uwas nih paman ulun, misal uwas bedang sanak wan abah ulun, misal berarti uwas nih paman ulun. Nah bininya uwas berarti ulun nyambat acil, sambetannya aja acil, tapi ulun lawan bini uwas kada mahram. Ulun bagatuk lawan bini uwas batal wudu, uasnya mati, habis masa idah ulun naksir wan bini sidin, boleh ulun ngawinnya. Nah, sidin bawa bini ke sini lah. Ulun bawa bini tapi di hotel guring tadi. Anu kalapahan ulun hanya jam 10 tadi sampai mulai di kampung. Jadi kadomper ke acara ulun jalapah bener awak jar. Ada aja bini uwas mewakili dah, wan bini majid. Nah kisahnya paman nih. Paman ulun bujur kisahnya mati sidin. Nah bini sidin ini boleh, bini paman boleh ulun mangne karena lain mahram. Nah. Inya bila lain mahram tuh pian bisa ada kontak kayak itu. Nah makanya hati-hati tak. Amun mintuha tuh jadi mahram kita. Mintuha tuh bila kita ulun tarima nikahnya tuh langsung jadi mintuha. Biar belum apa-apaan lawan bini, karena sudah ijab kabul langsung hukum mintuha jadi mahram. Seumuran kada babatalan wudu, haram mengawini mintuha. Lo kowe kena mintuha kabubungasan, ulun je ngawini pian ma aja. Bungol banget kuitan dikawini. Nah lain mintuha tiri da papa. Amun mintuha tiri boleh dikawini. Ulun nyuntuhakan nah. Mintuha tiri. Mintuha tiri ini contohnya kayak ini. Misal guru tajudin nih, guru tajudin misalnya, guru tajudin bisi bini lalu bisi anak. Nah lalu anak sidin ini ulun kawini, anak sidin nih berarti guru tajudin ini mintuha ulun bujur lawan bini sidin. Nah ulun lawan guru tajudin lawan bini sidin tuh mintuha ulun bujur jadi mahram ulun nih gara-gara ada perkawinan, ada pernikahan. Lalu suatu saat ternyata bini guru tajudin mati, mintuha ulun bujur nih mati. Lalu guru tajudin kawin pulang, lalu bini sidin nih anom benar. Misalnya bini sidin umur salawi, misal nang bini dudi nih berarti bini sidin nang dudi mintuha tiri ulun, yalah mintuha tiri ulun. Ternyata kada lawas ulun nih mati bini.
anak guru tajudin ulun kawin itu deh mati, berarti ulun diduda kada babini, kada lawas mati guru tajudinnya, berarti bini guru tajudin jadi janda. Habislah masa idah bini guru tajudin, lalu ulun nih pina kasihan melihat mintu hatiri atau napa kayak itu nah orangnya bunga saja julun daripada tak kalain bi ulun hana mengawine. Boleh tak kawa pula, ya Allah, ya Allah. Nah kayak itu pian tuh hati-hati tuh masalah mahram tuh penting itu. Nah makanya jangan dianggap sepele kena. Ini melihat artinya akan bejolonan berduaan lawan bibinian kada ditagur-tagur, sudah hayam hilang abut. Mana hayamku, mana hayamku, mana hayamku, anak hilang tanggung orang rana bulik sogoknya anak on mie ayam. Nah mak jam bawa akan mie ayam, ih baiknya calon minantu kok aja seden hanya mie ayam jangan dibuakan berlian saku makinnya nah itu tuh hati-hati itulah. Jadi katakanlah kebenaran kepada siapapun, semua lapisan katakan kebenaran, tapi harus pakai strategi. Jangan juga artinya mencarocos macam-macam, itu berbahaya juga. Tapi kita sambil artinya sambil menjaga diri, sambil kita katakan kebenaran, melihat situasi dan kondisi. Nah 4 macam ini amalan yang paling sulit, pahalanya pun paling banyak. Nah itu yang disampaikan ulun minta rela, hendak langsung istirahat. Karena besok pagi ulun harus terbang ke Jakarta, langsung melanjutkan penerbangan ke Madinah Al Munawwarah. Insyaallah umrah ulun esok. Insyaallah. Jadi doakan ulun dan sehat afiat, pian beratan hadir gobul hajat. Mudah-mudahan semuanya yang belum pernah ke tanah suci secepatnya dipanggil oleh Allah ke tanah suci. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusuk guru. Gantian bro, udah ampihan deh. Kami terima wakaf langsung dari jamaah TikTok bernama Jun Kaluat Abalong sebanyak Rp200.000, Gasan Abbasidin Masrani bin Abdul Iman. Nah itu habis ini kita minta bacakan doa haul jamaah kepada guru Darmani terakhir ya, itu habis itu kita pengumuman hasil lelang semuaan, warung amal, wakaf langsung, transfer maupun cash, kita bacakan Bapak Ibu biar transparan dan biar mendengar berdataan. Semua lelang amal, wakaf langsung, cash, lelang amal dan sebagainya, sebanyak yang cashnya Rp20.700.000. Transfer untuk lelang amal Rp3.170.000. Transfer dari TikTok, jamaah TikTok yang menyumbang sebanyak Rp1.350.000. Warung amal sebanyak Rp18.810.000. Wakaf langsung yang kita bacakan pakai amplop dibacakan tadi sebelum habis isya, habis habsian tadi sebanyak Rp13.453.000. Kembali kami terima transfer, orang menyumbang 300 ditambah 300 600 ditambah 800 berarti Rp1.400.000. Maka totalnya kotor semuanya untuk hari ini Rp58.883.000. Tepuk tangan. 50. Nah tambahan lagi dari Hajah Nur Hindrawati sebanyak Rp2 juta dihadiahkan pahalanya untuk Hajah Tarmiyati bin Radin Tomo Wiharjo, Nur Yiti Alipah binti Haji Zainal Khalid, Irham Rusani bin Haji Hilmi. Sebanyak Rp2 juta, berarti totalnya Rp60.883.000. Rp60.883.000 tunai. Wah, tepuk tangan. Mudah-mudahan tuntung masih nih karena guru yang pengajian sebulan sekali di sini. Tepuk tangan. Ini aku. Doa hulu jamaah guru. Hulu jamaah, doa hulu jamaah.